Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map op Plattdüütsch. Ja, ik glööv, ji sünd dor von sülvst op kamen. Ik bün immer noch op Feld 11, aver sünd dicht an't Enn. Ik mutt noch eenmal in de Maschien, will ik noch eenmal de Seimaschien opfüllen. Un wiel ik naher dor achtern bün un denn mutt ik noch mal weer quer över den Acker fohren hier. Mit mien Sprit hoop ik ja, dat ik dor noch mit henkaam. Ik bün ja neeschierig, of dat noch geiht. Ja, de Lösung mit miene Dings heff ik immer noch nich, worüm ik, aver dat is egentlich ok egal. Na. Ah, jetzt mutt ik, ah. Nee, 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 nee. So, jetzt wull ik aver even utklappen. Dat ik hier kene Sporen in Dings krieg. So, denn op to de letzte Runde hier. Oh. So, mooi, dat is ok schoon. Jo. Denn kann man sehn, heff ik genau 24, ah, genau en ganzen Dag bruukt för dit Feld hier. Mit Meihen, Grubbern un Dings hier, harr ik wat seggt hier. Dat Kalken un Düngen un so. Ja, denn kann ik ok nich mehr sitten, de Moors. Trecker sitt al an eersten Arbeitsdag hier sitten. Ja, un wat wi denn an'n nächsten Dag maken, weet ik nich. Wenn ik hier fertig bün, laat ik per Schnelllauf, laat ik dat hier weer op, segg wi mal, 7 Uhr vörlopen. Melken bruukt wi ja nich. Un 12 Stünnen Ruhe, de staht mi vertruut. Över den ganzen Dag flietig ween hier, ohne grote Pause. So. Un wenn een behaupten deit hier, ik heff nix daan, de verkloren. Wi harrn fröher mal een bi uns in't Dörp, de satt jeden Dag in de Kneipe. Harr keen Bock to arbeiden. Un hett immer seggt, wenn mi een nawiesen kann, dat ik mehr as 6 Weken in mien Leven arbeidt heff, de verkloor ik. Dat mutt man sik mal vörstellen, kann man sik gor nich vörstellen, ne? Also dat, nee, ik kunn dat nich. Nee, dat weer ja nix för mi. Aver echt nich so. Dor to Huus rümhangen un, ne körte Tiet, ja, lang woll, harr ik ok kene Probleme mit, aver denn, ik glööv, denn Ik glööv, denn harr ik mi en Job söcht, oder? Dat harr ik ja nich mitmaakt, du. Nee, bloots Huus rümsetten. Nee, nee. 66 Liter noch. Oh, dat warrt noch en beten, wenn dat man goot geiht, wenn dat man goot geiht. Ja, ik glööv woll, oder? Ja, dor. Ja, kann noch recken. Bün mi aver nich seker. Ja, ji mööt entschulligen, miene Stimm is immer noch scheiße. För mi sünd bloots twee Daag, för jo sünd dat al veer Weken. Ik weet nu nich, of jo dat interesseert, aver vandaag is, wenn ji dat seht, is et, glööv ik, kort vör Wiehnachten, tipp ik mal. Bün mi aver nich seker. Un för mi is et jetzt de 12. November. So. Na, hau rin. Ik mutt bloots beden, dat ok de Tank na unnen nich verjüngt. 62 Liter noch. Rum mit de Olga, wie ik ok so geerne seggen do, ne? 60 Liter noch. Op usen Server, dor heff ik ja mal een losfohren. De heff ik denn, dor bün ik, wenn ik 10 Meter vör de Tankstell stahn bleven. Dor müss de Michi mi dor henschuven. Oder nee, umgekehrt. Michi hett lenkt un ik heff schaven. Meen ik, weet ik ok nich mehr. Endspurt. Endspurt, Endspurt, Endspurt. Stopp. Ja, dor achtern is Feld Nummer 23. Dat is denn in de nächste Staffel dran. Dat weet ik jetzt noch gor nich, noch nich, of ik dat. Ik glööv, dat hau ik in de Silage. Ik weet ok noch nich, oder? För den Futtermischer. Oder halbe-halbe is, glööv ik, noch beter, ne? Halbe-halbe is, glööv ik, eenfacher. So. So fohr ik meist, wenn ik alleen ünnerwegens bün. Also, wenn ik nich opteken. Stopp. Oh. Ja, dat lett al wat, ne? Wenn ik dor noch an denk, vör 20 Johr. Oh, oder vör 30 Johr, so. 30 Johr, dat ik toletzt in de Landwirtschaft mit arbeidt heff. Dor harr wi noch so'n ollen David Brown fohren, dat weet ik noch. Dat was noch Dele, ik segg et di. Oder ik segg et jo, segg ik mal. Poor Bahnen noch, denn hebbt wi't. Denn hebbt wi't. Feierabend. Kneipe, Beer drinken. Noch beten Water an de Theke. Mutt ik mal ganz Stück fohren, glööv ik. Oh, jetzt hebb ik mi vör'n Zaun sett. Ja. Ach so. Ja, giff Gas. Bringt nix, wenn man Tempomat inschaltet un hett Foot op Gas. Gifft bloots Arger. Ha. Moment mal even. Ik hool mal even an. Ah, nee. Ik mutt wieder. Schiet. Ha. So. Jo. Dree Bahnen noch, een, twee, dree, veer noch, dreeunhalf jetzt noch. Denn hebben wi, denn hebben wi. Ho, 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 ho. Ja. Hier, dor achtern is de Busch. Dor will ik ok noch hen. Wenn ik irgendwann mal nix to doon hebben sull, denn gah ik dor mal hen. Ik hebb noch nie Forst spöölt. Ik bün noch nie in Busch ween un ik glööv, ik hebb noch nie mit de Kettensaag en Boom platt maakt. Mit disse överdachte Kettensäge. Nee, mit disse överdachte Kettensäge, dor hebb ik doch. Dor hebb ik mit dorbi. Aver nich mit disse handbetriebene so. Dat hebb ik noch nich doon. Oh, hier, jetzt warrt düüster. Hier, kiek di mal den Sünnenünnergang an. Ah, is de nich herrlich? Is de nich herrlich? In'n Moment föhl ik mi as so'n een, de in de Fabriek arbeiden deit un de op Fieravend luert un wachtet dorop, dat he losrennen kann dör de Standuhr. Ah, nee, reckt noch nich. Mutt mehr. Heinz is seker schockeert, dat ik nich eenmal in disse Staffel in Sloot fohren bün. Aver man kann ja ok nich alles hebben, ne? Dat Leven is al stuur genoog. Ja, dat weer 't. Wi hebbt 't schafft. Een Bahn noch. Krieg ik de Kurve noch? Ja, goot. Dat warrt. Hier achter noch eenmal een Fleck weer dor, glööv ik, noch, ne? De maak wi ok noch even un denn hebbt wi Fieravend, Fieravend. Weet ji wat, ik maak jetzt nich Sluss. Ik tank den Rest ok noch op. Eenmal noch Gerätepflege. Jo. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Feierabend, Feierabend. Oh nee, ik mutt dat Platt singen. Didi. Afstiegen. Kennt ji noch von fröher de Werbung von Planschi? Planschi is prima. Planschi is Ik bün nich to wiet weg hier. Vertell keen Schiet hier. Yep. Na. Wie nee, wie noch nie bruukt. So, wer jetzt noch mal lachen will, hett jetzt Gelegenheit. Ik versöök, dat Ding rückwärts in de Schüre to kriegen. Oh. So. Mutt hier bloots mal ünner dat olle Vördack wegkamen. Ah, is dat Schiete. Jetzt, ah, nee, oh, doch. Nee. Scheiße. Yep. Ach, dor steiht de Seimaschien. Ah. Na, na, kumm her. Ah, ik seh nix, ey. Ah, so lett dat beter. Nee. So. Oh, mien Lenkrad, hu, dat löppt de Feder heet. Ja, kumm, en beten lieker noch, denn passt dat schon. Eenmal an de Wand lang. Man goot, dat ik den More Realistic Mod nich hebb. Ja, dat was dat. So, afhangen. Trecker in Schüür un fertig. So, af in Stall mit di. Hest di verdeent. So, den annern noch even holen. Dor steiht he. Ah, di bruukt ja nich waschen, du büst ja noch schoon. Jep. Wo planten wi de denn hen? Kann ik de hier mit rinstellen? Eventuell. Hier höört de ja egentlich ok hen, ne? Ja. Ja, hier steiht de ganz goot. Zusatz, heff ik den ran, ja. Wunnerbor. So. Schüer noch even dicht maken un denn Klappe dicht, Affe doot. Oder Ape doot, nich Affe. So. Un he noch. Ja, dat weer 't. Fast. So. Dat Toor dicht. Wer weet, wat hier för Volk rümlümmelt. Sorpi. Ja, Pussy, du geihst seker jetzt op Tour, wa? Oh. Oh, hier is gor keen Toor. Oh. Aver hier. So. Safi, de Motor, de mutt doch qualmen. Ja, so, dat weer 't för disse Staffel. Ik hoop, wenn ik de nächste Staffel upload, dat ik nich so verkollen bün. Un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 op Platt speel, op de Tunxdorf-Koort. Bit denn. Winke.